Meie filmi peategelane sündis maikuus 1931. Sünnikohaks oli Tartu. May 24, 1931 ilmavalgust näinud poisist pidi meheks sirgudes saama Eesti esinduskogude ja valitsuste liige. Talle oli ette nähtud tegeleda mitmekülgselt ja põhjalikult majanduse ja pangandusega, poliitikaga ja riskantsete reformidega Nõukogude Liidus. Aga läheme nüüd tagasi aastasse 1930. Sel aastal sõlmiti Rein Otsassoni ema Marta esimene abielu. Marta Osse õppis tollal Tartu Ülikoolis kasvatusteadust, filosoofiat ja kirjandust. Isa August Otsasson oli ettevõtlik ja kultuurihuviline mees, kes käis vabakuulajana Tartu Ülikoolis filosoofia loengutel. Rohkem kui akadeemilised teadused huvitas Augustit siiski äritegevus ja ta hakkas organiseerima metsamaterjalidega tegelevat firmat. 1930. aastat algul sündis Otsassonide perekonda veel kaks poissi, Jaan ja Tõnu. Isalt Tartuma mehelt Augustilt said pojad kaasa majandusliku mõtlemise ja juhi omadused. Ema Marta oli pärit põlisest Hiiuma suguvõsast. Temalt said poisid kaasa sügava kultuurihuvi, sõnaseadmise oskuse ja huumorisoone. August võttis isalt kodutalu juhtimise üle 1937. aastal, vahetult enne suuri ja dramaatilisi muutusi. Tartumaal asunud Laane talus oli korralik tõugari ja juustutöökoda. Lisa sisse tulekut andis talule metsatöötlemine. Isa lootis, et just vanemast pojast Reinust saab kunagi see mees, kes talu juhtimise üle võtab. Kuid siis saabus 1939. aasta 23. august. Moskvas allkirjastati Hitleri juhitud Saksamaa ja Stalini juhitud Nõukogude Liidu vaheline vastastikuse abistamise leping ja selle juurde kuuluv salaprotokoll. Nõukogude Liit okupeeris Eesti Vabariigi 1940. aasta suvel. Otsassonide perekonna ja Eesti rahva enamuse ellu murtsid sisse soovimatud ja valusad muutused. Eesti Vabariigi poliitiline ja sõjaline juhtkond areteeriti. Paljud neist lasti maha, paljud surid aastaid hiljem kommunistiku impeeriumi vangilaagrites. Augustis 1940 liideti Eesti Vabariik rahva tahte vastaselt Nõukogude Liiduga. May 1941. aasta suvel jõudsid teise maailmasõja lahingud ka Eestisse. Põgenedes sõjamöllu eest elas Otsassonide perekond erinevates linnades, koolide internaatides, laste kolooniates ja isegi Tallinna ühes lastekodus. 1942. aasta talvel ja kevadel võimaldasid olud elada isatalus. Rein ja vend Jaan õppisid kolmandas klassis. И он очень был старательным. Он всегда старался, учился хорошо. Отличником был, прекрасный. Вот рассказывал, как они вместе там марками увлеклись, там все вместе марки собирали. Потом денег не было на книги особенно, но если кто-то из них приносил книгу, как они читали. Один читает, второй с одного плеча смотрит. Второй брат с другого плеча читают одну книгу. 1944. Aasta augustis põgenes isa August koos kümnete tuhandete teiste eestlastega Rootsi.
ma saan aru, et venelased olid juba Hiiumaal, kui nad hakkasid tulema ja siis nad tulid Hiiumaalt paadiga Gotlandile, Rootsi. Rein Otsassoni poolvend Jüri Otsasson sündis Stockholmis 1946. aastal. Ühist isa Augustit mäletab Jüri Otsasson eeskätt ettevõtliku ja osavõtliku inimesena. Ta oli kindlasti ärimies või noh, tahtis igasuguseid projekte ja asju alata. No meil oli talu, aga ma ütlen igal juhul minu, kuidas mul on meeles, ta ei olnud mitte talumies, ta oli ärimies. Talu oli üks äri, nii et öelda. Ja ta oli päris aktiivne Eesti ühiskonnas Stockholmis, kus nad siis alustasid, võtsid Eesti maja, tekitati, ta oli selles osanik ja igasugust kultuuriasju, ta oli väga huvitatud kultuurist, raamatutest, kirjandusest ja maalimisest ja kõik igasugused kunstlikud asjad olid tal väga meelepärast. Pärast isa surma 1966. aastal siirdus Jüri Otsasson koos emaga Kanadasse. Seal õppis noormees inseneriks ja mitmeks aastakümneks sai tema töökohaks gaasitrassi raja kompani Enbridge. Firma asepresidendiks tõusnud Jüri Otsasson on külastanud Eestit korduvalt ja siin oma poolvendadega ka kohtunud. Missuguseks kujunes tema poolvendade? Rein Otsassoni vendade Tõnu ja Jaani saatus. Rein, Jaan ja Tõnu. Nad kõik on olnud juhid ja osutusid kohe ka oma riikluse taastajateks, niipea kui see okupeeritud Eestis võimalikuks osutus. Rein Otsassoni töökabinetis vesteldes meenutasime isa August Otsassoni sõprust Eduard Viiraltiga. Meil on palju Eduard Viiralti maale ja mul on see üks pilt. Minu majas praegu on see suur tamm, mis tal oli ja meil on hulka Viiraldi trükke. Isalt päritud suur kunstihuvi annab endast märku ka Rein Otsassoni kabineti raamaturiiuliga tutvudes. Tähelepanuväärse ja sõna otseses mõttes kaaluka osa Rein Otsassoni raamatukogust võtavad enda alla kunstiraamatud. No samai glavnei knigi для Рейна, вот как бы для отдыха, для всего, не было дня, вечера вернее, чтобы он хотя бы немножко не посмотрел что-то из живописи. Вот берет Мане, например, одну книгу, вот тяжелый, ты посмотри, как он таскал, да он не одну, первый том только, их четыре. Вот, и он все это рассматривает, все это он внимательно смотрит, вот все картины там и все. Erakordselt suur huvi ajakirjanduse ja raamatute vastu püsis Rein Otsassonil kogu tema 73 aastat kestnud elujooksul. On skupajad absoluutne vse knigi anekdotov. I na estonskom jazike, i na ruskom, i na nemetskom, i na angliskom. Jestli tolko on vidit knigu s anekdotami, on obizatelno jo pokupajad. No što je ešte interesnije, što bukvalno čeriz nesko dnev on jo vybrasujet. И перед сном всегда читает анекдоты. Засыпает с улыбкой. На самом деле, он человек такой большой, что двумя словами не скажешь. Вот как я говорю. Но для меня самое главное качество в нем – это надежность. Как раз исключительно тонкое чувство юмора. Мы много смеемся дома. И, конечно, ум. Ум настолько глубокий, что это даже переходит иногда для меня в отрицательное что-то, потому что очень трудно его вытащить из этой глубины, потому что жизнь хочется иногда воспринимать легче. Но он очень глубокий и очень умный человек. Я считаю, что это главная его сущность. И, конечно, порядочность. Почему я говорю надежность и порядочность? Вот с ним, как за каменной стеной. Когда мы жили в Нымме, на Трумме, на улице Трумме, у него был очень маленький кабинет, ну метров, наверное, 9, не больше. И там сплошная стена была только книгами, стол негде было поставить, была просто доска на такой ножке, за которой он работал. Но вот место для газет везде находилось. И буквально нельзя было наступить на пол, потому что ты обязательно наступал на газету.
Мне тоже приходилось этим заниматься, потому что он не отмечал все статьи, которые надо вырезать. И я должна была вырезать, написать дату и газеты. Как, из какой газеты это? Ajakirjanduse läbitöötamisel oli maailmas toimuvad tähelepanelikult jälgiva teadlase, poliitiku ja pankuri elus oluline roll. Kõige väärtuslikum osa Eesti krooni isaks kutsutud mehe isiklikust arhiivist asub Riigiarhiivi Rein Otsassoni nimelises fondis. Kuidas ikkagi jõutakse elus niivõrd silmapaistvate tulemusteni? Erinevates koolides õppides paistis Rein silma väga heade hinnetega ja tubli maletajana. Keskkooli küpsustunnistuseni jõudis Rein Otsasson eksternina 1949. aasta juunis. Tallinna teises keskkoolis sooritas ta kõik eksamid viitele. Aasta hiljem, septembris 1950, algas pikakasvuliseks noormeheks sirgunud Reinul uus elu. Temast sai Tallinna Politehnilise instituudi majandusteaduskonna tudeng. Ma nüüd tagantjärgi meenutan, siis kui ma läksin ülikooli, siis oli aasta 1949 ja see oli ka ju väga, väga keeruline periood, nagu mäletame kõik, eks ole, teine maailmasõda oli lõppenud, oli oodati siin Eestis veel valget laeva ja oodati, et toimuvad mingid muudatused, mis annavad Eestile mitmesuguseid uusi võimalusi, nii et väga oluline on kõik see, mis toimub ühiskonnas ja siis noh, meie need, kes meid lapsed olime, me ei teadnud õiti, mis endast kujutab ka Nõukogude Liit, eks ole, aga me tead, noh, see mingisugune propaganda oli selle ümber, eks ole, kõike seda tahtsid mõista, mis on tõde ja mis on vale. Ja ma tahtsin nagu uurida seda enese jaoks selgeks ja mis siis ühiskonnas määrab selle elu ära ja mis on õige. Ja kui ma sain aru, et filosoofi selleks ei sobi, see on liialt kuidagi öelda abstrakte teadus, siis ma valisin selle majandusteaduse selleks, et mõista ühiskonna elu. Niisugune teadmisi muud sündis seda valima. 1954. aastal lõpetas Rein Otsasson kiitusega Tallinna Politehnilise instituudi majandusteaduskonna. Me ei liialda, kui ütleme, et Rein Otsasson oli üks nendest, kellest 30 aastat hiljem sai Eesti riigi ühe rajaja Konstantin Pätsi elutöö jätkaja. Talle oli antud täita kandev roll Eesti iseseisvuse ja riigi majanduse vereringe rahasüsteemi taastajana. Teadlase karjääri alustas Rein Otsasson oktoobris 1958. Temast sai Nõukogude Liidu Teaduste Akadeemia Majanduse Instituudi aspirant. Tallinna Politehnilise Instituudi tudengina, doktoritööd kirjutava noore teadlasena, hiljem kõrgetel kohtadel oleva ametnikuna ei pühendunud Rein üksnes raamatutele ja teadusele. Kogu elu pidas ta lugu heast seltskonnast, mõnusast huumorist, süstamatkadest ja ebatavalistest olukordadest. Veestiihja, lõkkeplatsil joodud tee, suur seljakott ja rännuteede igavene kutse oli see, mida tulevane Eesti krooni isa sügavalt armastas. Каждая свободная минутка – это на природу. И в Эстонии тоже. Он меня возил тут, показывал очень красивые места, наслаждался. Самое любимое место наше – это Лохусалу. Это как вот, как будто мой дом там, вот такое чувство. Он очень любил природу. Море. Mul tema juures eriti meeldib on see, mida eeskujuks, et ta hoiab väga oma tervist, aga tööd teeb palju. Ta pöörab selle tähelepanu. Ja see on väga tähtis muide. Muidu ei saagi tööd teha, kui tervis korras ei ole. Siin, kus me praegu oleme, on meie lemmikpaik, kus käiakse talvel suusatamas, eks ole siit ja Harku ja tagasi. Ja me oleme Rein Otsassoni ka siin ka suusatanud ja tema perega. Olen siiski armastanud väga matkamist ja jalgsematku kui süstamatku. Ja need on paras jagu füüsiliselt niisugused pingelised ja karastavad organismiga väga. Võiks öelda, et kuni valgest merest, kuni musta mereni, ma olen kõik need Euroopa osa, Venema osa jõed nagu
süstaga üle proovinud. Ja see on muidugi meeldiv olnud ja kasulik ehk arvatavasti ka. Majandusteaduste kandidaadi väitekirja kaitses Rein Otsason 1964. aastal töötades Tallinnas Majanduse instituudis. Järgnesid tööaastad Moskvas. Seal suhtles tulevane majandusdoktor turumajandusest huvitatud majandusteadlastega, keda rahvasuus kutsuti rõõnotsnikeks. Ma jõudsin ühele huvitavale järjeldusele, mis on täiesti loomulik. Tegelikult, et Eestis majanduse juhtimise parandamise alal ikka praktiliselt midagi teha ei ole. Et kõik otsused võetakse vastu Moskvas. Ja ma otsustasin, et niisugune maailma parandaja filosoofia, nagu mul oli oma elus, et ma pean minema tööle Moskvasse, kui ma tahan midagi teha ka Eestimaa heaks. Ja õnnestuski mul niimoodi korraldada, et ma sattusin sinna tööle Nõukogude Liidu majandusinstituuti. Ja seal oli terve väikene rühm ja ka nii progressiivsed mõtlevaid majandusteadlasi, kelle kõikide eesmärk oli see, et Nõukogude Liidu majandust niivõrd kui see võimalik on viia turumajanduse reeglite alusele. Üks nendest inimestest oli Boris Rakitski, kes siin Eestis ka rahvarindega meil kontaktis oli, ma mäletan. Ja oli terve rida niisuguse edumeelseid, kellele vastu seisis väga suur retrokraatide jõuk. Põhiliselt muidugi kõik võimupositsioonid olid viimaste käes kaasaratud Nõukogude Liidu keskkomitee teadustosakond jännesi. Kuid see edumeelsete majanduse sult püüdis midagi teha, niivõrd kui see võimalik oli, rohkem me nagu ei saanud enne selle eesmärkiks ju seada. Praktilise ettekujutuse turumajandusest andsid aga Ungaris töötatud aastad. А в Венгрии жили мы вот 4 года. Вот там у него были знакомства с самыми ведущими учеными, экономистами, со всеми. И он очень как-то трепетно относился к Венгрии, потому что он и язык сам выучил венгерский, ведь он же не учил здесь неофициально, он сам выучил его. Так разговаривал на языке, что местные жители считали, что они говорят с венгром, только из какой-то провинции. Doktoritöö lõpetamiseni jõudis Rein Otsason pärast 4 aastat Budapestis. 1984. aastal kaitsud väitekirja teemaks olid majandusliku efektiivsuse probleemid. Sama aasta jaanuaris nimetati Rein Otsason Majanduse instituudi direktoriks. Aastaks 1984 oli Nõukogude Liit ja Ida-Euroopa jõudnud väga suurte muutuste eelõhtusse. 11. märtsil 1985 sai maailm teada, et tuumariiki hakkab juhtima 54-aastane Mihail Gorbatšov. Kommunistliku impeeriumi, Baltikumi ja Ida-Euroopa rahvaid ootasid ees tõeliselt pöördelised ajad. 4 aastat hiljem, mais 1989, sai Rein Otsason Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongressi saadikutõendi, millel on Mihail Gorbatšovi allkiri. 1980. aastate keskpaik ja teine pool kujunesid Rein Otsassoni teadlase ja riigitegelase karjääri kõrgperioodiks. Iseseisva panganduse loomisele ja oma raha taastamisele hakkasid Eesti teadlased mõtlema juba 1987. aastal. Septembris 1987 lõi Eestis ja peagi kogu Nõukogude Liidus laineid ettepanek viia Eesti üle isemajandamisele. Aastal 1987 töötas Rein Otsason Majanduse instituudi direktorina. Aastaid hiljem on ta 4 mehe ettepanekut kommenteerinud sõnadega. Ettepanek vabariigi isemajandamisest oli muidugi ülimalt julge ja kindlasti ka parajalt ohtlik väljakutse tollasele Nõukogude Liidu juhtkonnale. Ja võib-olla pani see ka Eesti NSV valitsejad keerukas olukorda. Siin oli jõudusid, kes tahtid selle ettepaneku täielikult maha materdada.
Sellegi poolest soovis Bruno Sauli juhitud valitsus teada, mida arvab Eesti isemajandamise ideest Teaduste Akadeemia Majandusinstituut. Seisukoha kujundamine ja selle valitsusele esitamine tehti ülesandeks instituudi direktorile Rein Otsassonile. Instituudi teadlased kiitsid isemajandamise mõtte heaks. Rein Otsasson tegi ettepaneku mõelda välja konkreetne kontseptsioon isemajandamise elluviimiseks. Kontseptsiooni hakkas looma Majanduse Instituudis moodustatud ja Rein Otsassoni juhitud töörühm. Autorid olid veendunud, et Eestis ei saa olla mingit iseseisvat majandamist, kui jätkuvalt on käibel Nõukogude Liidu rula. Meil oli terve rida ka sisemisi võitlusi, kuid ikkagi olid kaks, isegi kolm võib-olla töögruppi, kes tegelesid oma raha ettevalmistamisega järgjärgult juba 89. aastast alates. 88. aastal oli, kui me esmakordselt selle välja deklareerisime, Riias oli kolme liiduvabariigi plaanikomiteede esimeeste nõupidamine, kus me siis selle pommina välja käisime, kus kõik kolm vabariiki alla kirjutasid sellele, et mis pärast kutsus muidugi palju pretensiooni esile igal pool ümberringi. Nii et sellest ajast algas nagu selle oma rahakontseptsiooni ettevalmistamine ja see oli tõesti õigesti mõistetud kõikide nende osavõtjate poolt, et ilma oma rahata ei ole Eesti majanduslik iseseisvus üldse võimalik. Oma rahale ülemineku ideed hakkas toetama ka 16. novembril 1988 peaministriks nimetatud Indrek Toome. Veel samal sügisel tegi ta Rein Otsassonile ettepaneku asuda juhtima plaanikomiteed, tollase võimustruktuuri üht tähtsamat asutust. Järgneva jutuajamise Indrek Toomega salvestasime restoranvagunis, mis aastakümneid Tallinn-Moskva rongi koosseisu kuulus ja kus sagedastel Moskva sõitudel palju tunde istutud. Meil oli selline vastastikune, kõige paremas mõttes niisugune meestevaheline sümpaatia. Mina usaldasin teda pärast seda, kui ma olin näinud, missuguse teadmiste pagasiga ta hindas tolleaegset Eesti ja Nõukogude Liidu majandusseisu. Ta ju töötas ka omal ajal ju Moskvas, nii et tal oli väga hea informatsioon kogu Nõukogude Liidu majanduse kohta ja erinevate majandusregioonide osa kohta selles Nõukogude Liidus. Ja kui nüüd vaatasin tema hinnanguid, tema lähenemisi, see oli avarapilgulise inimese hinnang nendel asjadel. Ta ei võtnud ainult, ei korrutanud, ei jaganud mingisuguseid arve, mingisuguseid tonne, mingisuguseid tonn kilomeetreid ja nii edasi, vaid ta vaatas seda majanduselu kui väljundit sotsiaalpoliitilistele järelmitele, mis sellest majandusest, kui ta läheb seda teed mööda, kuidas ta mõjutab, ütleme, sotsiaalpoliitilist olukorda konkreetselt siis Eesti maal, Eesti NSV-s. 1989. aasta sügisel puhkesid Toompeal tulised vaidlused selle üle, kas Eesti peaks kasutusele võtma oma raha või piirduma esialgu näiteks ostutšekkide trükkimisega. Septembris ja oktoobris langetaski valitsus Edgar Savisaar ettepanekul otsuse võtta kasutusele ostutšekid. Valitsuses ja ajakirjanduses polemiseeris temaga plaanikomitee esimees Rein Otsasson, kes pooldas kiirendatud korras oma rahale üleminekut. Ta rõhutas, et majandusliku iseseisvuse eelduseks on vabariikliku raha ja pangasüsteemi loomine. Ma mäletan seda teravat arutelu valitsusistungil, kui siis Otsasson ja Savisaar läksidki niimoodi vastamisi kokku, üks kaitses oma ja teine oma. Sisuliselt olin mina juba enne seda valitsusistungit arvamasel, et igasugused sellised ostutšekid ja toidutalongid ja need asjad ei paranda olukorda. Vaesust on muidugi tohutult meeldiv hakata jagama, aga tulemusi ei ole.
saab ikka rikkust jagada, mitte vaesust. Ja seetõttu, nagu hilisem aeg ka näitas, kui ka Savisaar sai ju 90. aastal peaministriks, siis kõik need talongid ja värgid, mis olid, need viisid selle asja ju ainult hullemaks ja võiladude hõivamised ja nii edasi. Pingelise arutelu tulemusena tühistas valitsus novembris 1989 varasemad otsused ostutšekkide kasutusele võtmisest. Asuti kiirendatud korras ette valmistama üleminekut oma rahale, nii nagu oli soovitanud Rein Otsassoni juhitud töörühm. Kreml reageeris Eestis toimule väga valuliselt ja isegi ähvardavalt. Algul ei mõistetud Eesti püüdusi kuigi hästi ka Euroopas, näiteks Maailmapangas. Mitmesugused ametkonnad ka Maailmapangast olid väga paljud olid arvamisel, et ega ei ole ikka õige teha oma raha ühes vabariigis. Et mis pärast, et Euroopagi läheb varsti üle ühisele rahale, et miks te küll peate seda tahtma? No minu vastus oli siin väga lihtne, et Euroopas on selle eest enne ühisele rahale üleminekud on aasta sadu olnud omad rahad. Me peame ikka selle etappiga üle elama. Moskvast põrutati, et saate kas või Koidula pildiga rublad, aga mõtte Eesti kroonist unustage ära. Loomulikult aimati oma raha kehtestamises soovi Nõukogude Liidust lahku lüüa. Seejuures tekib paratamatult küsimus. Miks ei rakendanud Kreml sügisel 1989 Eesti peatamiseks karmimaid abinõusid? Arvatavasti sellepärast, et Nõukogude riigilaev uppus. Naftahindade langus maailmaturul oli suurendanud surmavalt haavatud majanduse nõrkust. Kremlil ja Riigipangal lihtsalt ei jätkunud jõudu Eesti oma rahale üleminekut takistada või seda olematuks muuta. Eesti püüdlustele aitas kaasa ka asjaolu, et mais 1989 oli Moskvas alustanud tööd Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongress ja selle poolt valitud ülemnõukogu. Eestit esindas kongressil 48 liikmeline delegatsioon, kellest enamik taotles Eesti iseseisvuse taastamist. Väga oluliseks kujunes Rein Otsassoni roll isemajandamise ja oma raha idee kaitsjana Kremlis, rahvasaadikute kongressil ja ülemnõukogus. Rein Otsasson osales tõepoolest suures maailmapoliitikas. Eesti, Läti ja Leedu saadikute initsiatiivil võeti 27. novembril 1989 vastu Baltikumi isemajandamise seadus. Just see dokument muutiski võimalikuks Eesti Panga taasavamise ja ettevalmistused rahvusliku valuuta kasutusele võtmiseks. Kremlis toimuvat jälgiti tähelepanelikult ka välisriikides. Inglismaal asuva maailma suurima paperraha trükkiva firma Thomas de la Rue turundusdirektor John Barbidge King meenutab. Baltikumi isemajandamise seadus oli eelduseks, et meie firma paperraha trükkiosakond hakkas põhjalikult uurima ja jälgima Rein Otsassoni ettepanekuid Eesti krooni kasutusele võtmiseks. Eesti krooni taastamise nimel peetud võitlust pidas Rein Otsasson oma elu kõige tähtsamaks tööks. Pealahingu selles võitluses andis ta Eesti Panga esimese sõjajärgse presidendina. Eesti Panga presidendina tuli tal hakata lahendama ebatavalist ülesannet. Trükkida olematu riigi jaoks, olematu raha eest, kiiresti ja kvaliteetselt Eesti kroone. . 1990. aastal algasid Rein Otsassonil läbirääkimised USA's ja Inglismaal Eesti krooni trükkimiseks. See oli aasta, mille Eesti Panga presidendil tuli tegutseda erakordselt keerulistes oludes. Kogu 1990. aasta oli ta pühendanud Eesti Panga taaskäivitamisele ja Eesti krooni trükkimise organiseerimisele. Tema vaatas natukene kaugemal kui teised. Ja veel üks asja, mis tal ei ole, tal absoluutselt puudub niisugune populistlikud motiivid ja metodid. Ta ei kasuta seda. Võt, milles on. Ta kaitseb oma seisukoht. Esimese töövisiidi Rootsi tegi Rein Otsasson
Eesti Panga presidendina veebruaris 1990. Stockholmis kohtus ta Svenska Handelsbankeni ja Rootsi Keskpanga esindajatega. Rootsi visiidi ajal tutvus Rein Otsason ka Svenska Handelsbankeni kauaaegse analüüsi osakonna juhataja Rudolf Jalakasega. 1991. aastal nimetati Rudolf Jalakas Eesti rahareformi komitee liikmeks. Eesti Panga poolt käibele lastud Eesti krooni õnnestumine on suurel määral ka tema teene. Rootsi visiidi ajal nõustas Rudolf Jalakas Eesti Panka juhtinud Rein Otsassoni seoses ettevalmistustega Eesti kroonile üleminekuks. Tõenäoliselt pole Eestis elanud kedagi teist, kelle näopildiga raha oleks trükitud juba tema eluajal. Rein Otsassoniga juhtus see siis, kui rahvas kutsus teda Eesti krooni isaks ja kui ta sai palka Eesti Panga presidendina. Troopika kiivris Rein Otsassoni näopildiga 5 kroonise eest küll midagi osta ei saanud, kuid uue rahaajastu saabumise ettekuulutaja oli see küll. Raske olnuks aastatel 1989-1991 leida Eestis kedagi teist, kes oleks kroonirüütliks paremini sobinud. Rein Otsassoni suureks eeliseks oli turumajanduse reeglite mõistmine, Toompea ja Moskva võimukoridoride tundmine. No kõigepealt oli väga rahulik tasakaalukas oma iseloomult. Ja ma julgeks isegi öelda, et just niisugune inimene sellise iseloomuga suudabki niimoodi mõtelda analüütiliselt ja kaugele ulatuvalt ette vaatavalt. Ja muidugi ta oli erakordselt töökas. Enne ta ei jätnud, kui ta oli rehkendanud ja otsuse tegi alles siis, kui ta oli seda korduvalt kontrollinud. Ja selle tõttu oli temaga väga meeldiv alati vestelda, mõtteid vahetada, sest et see mõttevahetus püüdles kuskile poole kaugemale ja seda sügavuti. Läbirääkimised kompaniiga Thomas de la Rue lõppesid edukalt sama aasta mais. Sõlmitud lepingu kohaselt kohustus firma trükkima 63 miljonit pangatähte ja toimetama need Eestisse 31. detsembriks 1991. Tegelikult jõudsid rahatähed Tallinna mõni kuu hiljem, 12. mail 1992. Rääkides Inglismaal trükitud kroonidest, oldi arvamusel, et saime ilusad rahad. Saime ilusad ja võltsimatud kroonid, Euroopa keskmises tunduvad paremad. 1- ja 2-kroonistega nii hästi ei läinud. Need tehti ühes USA trükikojas põhjusel, et vaid see firma oli nõus 1- ja 2-krooniseid rahatähti võlgu trükkima. Me saime niisugused rahad, mis olid võltsimiskindlad, Euroopa keskmisest tunduvalt paremad. Ja õnnestus kaubelda ka seda hinda niimoodi, et see ei olnud ülemäära kallis. Paraku oli juht niisugune lugu, et üks nendest rahatrükikodas, kellega me alguses olime sunnitud tegelema, sest see oli ainukene, kes võlgu meile oli nõus trükkima, Ameerika trükikoda, ta vedas meid alt. See on see trükikoda, kus trükiti 1- ja 2-kroonised. Ta vedas meid alt selle tõttu, et ta kvaliteet oli niivõrd nõrk, ta ei vastanud sellele meie lepingule mingisugusel määral. Ja me olime sunnitud tahes tahtmata sõlmima siis teise lepingu. Ja noh, see oli siis juba inglise firma, kes meil on nüüd trükkinud ülejäänud rahatähed. Krooni trükkimise kõrval kujunes ülioluliseks teemaks ka Eestis läbiviidava rahareformi põhimõtted. Selles küsimuses olid Eesti Pank ja Vabariigi valitsus oluliselt erinevatel positsioonidel. Naša reforma должна быть особенная. Не такая, какая обычно проводится или проводилась последние десятилетия в разных странах. Наша реформа может и должна быть связана с приватизацией и с использованием доходов от приватизации. Это означает, что мы можем изъять из обращения огромные суммы денег, которые ныне есть лишние, но изъять их так, чтобы не ликвидировать денежных сбережений населения. Это главная особенность. Vabariigi valitsus ja Eesti Pank kavandasid rahareformi läbiviimist oluliselt erinevaid teid kaudu.
Rein Otsason soovis elanike hoiuseid säästa. Eesti valitsus ei pidanud seda aga võimalikuks. Ehkki Rein Otsason juhtis presidendina Eesti Panka kõigest 1,5 aastat, jättis ta selle lühikase ajaga väga sügava jälje. Selleks jäljeks on otsus taastada Eesti kroon ning rahvusvaluuta trükkimise nimel peetud keerukas ja edukas võitlus. Rahareformi käivitasid juba teised mehed, eesotsas Eesti Panga järgmise presidendi Siim Kallasega. Rein Otsason oli visionäär, kes püüdis vaadata tänase päeva oludest kaugemale. Kindlasti oli temas ka tubli annus idealisti. See väljendus püüduses säilitada 1992. aasta rahareformi käigus inimeste hoiused. See väljendus Rein soovis luua pank, mis arvestaks ka tagasihoidlikumate sissetulekutega inimeste huvisid ja võimalusi. Nii sündiski 1992. aastal krediidipank, mille klientuuri moodustavad peamised väikesed ja keskmise suurusega ettevõtted. Majandusteadlane, riigitegelane ja pankur Rein Otsason hakkas Eesti ühiskonnas kujunema omamoodi sümboliks. No, minu panus oli seal esiteks minu teadmised, teiseks ma müüsin maha oma Volga ja müüsin maha oma suvila materjalid ja nii me siis selle pangakapitali kokku saime. Aga tähtis oli vast see, et selle panga arendamisel, et me valisime nagu ettevaatlikud ja hästi inimesi, ei teinud uisapäisa operatsioone ja võib-olla ka see, et me, kuidas seda öelda, olime ette nägelikumad ühes küsimuses nimelt idatsooniga. Me ei põlanud seda ära, vaid me püüdsime leida tee. Me nägime ette, et Eestimaa ärimeester on kindlasti vaja rublatehingut teha ja me leidsime selleks kõige paremat teed, mida tollal ükski teine pank ei kasutanud veel nimelt 92. aastal pärast rahareformi. Ja see andis meile väga suure tõukejõu. Meil olid esimestel aastatel, võiks öelda, meie dividendid, mis me maksime aktsionäridele, olid üle 100% näiteks. Seda muidugi mõni aktsionär kasutas selle raha ära, aga mõni pani selle lihtsalt panka juurde, et see pangakapitali kasvatada, sest me pidime seda kogu aeg suurendama. Aga ma ütlen, see oli niisugune, pangakasvuks oli see väga hea periood tollel. No, minu jaoks, kes ma töötasin Rein Otsasoniga pikki aastaid koos, sümboliseerib ta eelkõige sellist sirgjoonelisust ja ausat Eesti meest. Et krediidipangal on läbi aegade olnud igasuguseid aegu nii paremaid kui ka keerulisemaid, aga Rein oli alati arvamusel, et nii-öelda õige hõlma ei hakka keegi ja selle arvamuse panime me alati maksma. Nii et Rein Otsasoni võiks pidada eelkõige üks ausa Eesti mehe sümboliks. Rein Otsasoni iseloomustades on korduvalt öeldud, et ta oli inimnäoga pankur. Kust oli alguse saanud tema selline olemus? Võib-olla leiame vastuse üht huvitavat lõuendit uurides. Pastelltehnikas portree Joapi isa originaal rippus aastaid Eesti krediidipanga presidendi kabineti seinal. Rein tundis end tolle talumehe eluülesande jätkajana. Eesti krooni isa nimetas teda helitavalt Eesti kõigi aegade esimeseks majandusteadlaseks. No, esiteks oli Rein väga kokkuhoidlik mees ja pealt vaadates ühestki pankurist seda nagu ei kahtlustakski. Eks? Et, ta mõtles päevast päeva, nädalast nädalasse ja aastast aastaste lõpuks ikka põhiliselt oma klientide heaolu peale, teiseks siis oma töötajate peale ja siis kolmandas järjekorras hakkas alles mõtlema ise enda peale. Et ma arvan, et selliseid näiteid leiab üldse elus väga harva. Ja selles suhtes on ta kindlasti kõikidele enda poolt üles kasvatatud pankuritele krediidipangas olnud just selleks nagu näidiseks või eeskujuks, et kuidas peaks ühte panka juhtima ja kuidas peaks rahasse suhtuma. Teine asi oli kindlasti ja on oluline asjaolu, et raha
mis on panga kätte usaldatud klientide poolt, on ikkagi nende klientide raha ja selle rahaga tuleb vastutustundlikult ringi käia, mitte ta ei muutu pangale hoiule andes siis nagu pangarahaks. Ja laenude andmisel võib tagasi vaadata öelda, et aga mitte kõik pangad ei ole just alati vastutustundlikult käitunud ja aru saanud, et see raha, mis neil on usaldatud, ei ole mitte nende oma. Rein Otsasonile läks korda Eesti rahva silmapaistvalt madal iive ja paljude noorte ning lasterikaste perede täbar olukord. Ja krediidipank otsustas toetada suurperede lapsi. Krediidipanga presidendi ideede edasiarendamiseks asutati aastal 2006 panga poolt sihtasutus Rein Otsasoni fond. Selle fondi kaudu on toetatud juba mitu aastat SOS Keila lasteküla väljaehitamist. Aastal 2009 pani Rein Otsasoni fond õla alla SOS lasteküla Põltsama peremajade rajamisele. Need hetked jätustasime 15. juunil 2009 Põltsamaal toimunud peremajade nurgakivi panemise tseremoonial. Seal kõneles ka Rein Otsassoni poeg, Veljo Otsasson. Mul on ka väga hea meel ja suur au täna siin Rein Otsassoni fondi nimel allkirjastada toetusleping, millega siis Rein Otsassoni fond toetab peremajade ehitust 420 000 krooniga. Et on ilus mõelda, et toetada seda, et siin varsti nendes majades leiavad paljud lapsed endale selle päris kodu ja päris pere. Rein Otsasoni fondi iga-aastaseks ürituseks on aga fondi stipendiumide üleandmine. Stipendium on loodud eesmärgiga toetada Eesti kõrgkoolide majanduse ja panganduse eriala üliõpilaste ja noorte teadlaste õpinguid ning teaduslikke uuringuid. Stipendium antakse igal aastal välja seoses krediidipanga asutaja, majandusteadlase ja sõjajärgse Eesti Panga esimese presidendi Rein Otsassoni sünni aastapäevaga 24. mail. Aastal 2009 said stipendiaatideks Teele Alas ja Madis Reinumägi Tallinna Tehnikaülikoolist ning Oliver Lukasson Tartu Ülikoolist. Hoolimata igavestest loodusseadustest toimetab too tagasihoidlik, järjekindel ja huumorisoonega mees oma nimelise fondi vahendusel Eestimaal edasi. Ta teeb seda Reinule oma selviisil, jagades tudengitele ja noortele teadlastele, suurtele peredele ja vanematele lastele seda, mida tema enda nooruses napilt võtta oli. Ja nii lihtne see igavese elu saladus ongi. Kogu ja jaga.
Eesti, Läti ja Leedu saadikute initsiatiivil võeti 27. novembril 1989 vastu Baltikumi isemajandamise seadus. Just see dokument muutiski võimalikuks Eesti Panga taasavamise ja ettevalmistused rahvusliku valuuta kasutusele võtmiseks. Kremlis toimuvat jälgiti tähelepanelikult ka välisriikides. Inglismaal asuva maailma suurima paperraha trükkiva firma Thomas de la Rue turundusdirektor John Barbidge King meenutab. Baltikumi isemajandamise seadus oli eelduseks, et meie firma paperraha trükkiosakond hakkas põhjalikult uurima ja jälgima Rein Otsassoni ettepanekuid Eesti krooni kasutusele võtmiseks. Eesti krooni taastamise nimel peetud võitlust pidas Rein Otsasson oma elu kõige tähtsamaks tööks. Pealahingu selles võitluses andis ta Eesti Panga esimese sõjajärgse presidendina. Eesti Panga presidendina tuli tal hakata lahendama ebatavalist ülesannet. Trükkida olematu riigi jaoks, olematu raha eest, kiiresti ja kvaliteetselt Eesti kroone. aastal algasid Rein Otsassoni läbirääkimised USA's ja Inglismaal Eesti krooni trükkimiseks. See oli aasta, mille Eesti Panga presidendil tuli tegutseda erakordselt keerulistes oludes. Kogu 1990. aasta oli ta pühendanud Eesti Panga taaskäivitamisele ja Eesti krooni trükkimise organiseerimisele. Tema vaatas natukene kaugemal kui teised. Ja veel üks asja, mis tal ei ole. Tal absoluutselt puudub niisugune populistlikud motiivid ja metodid. Ta ei kasuta seda. Võt, milles on. Ta kaitseb oma seisukoht. Esimese töövisiidi Rootsi tegi Rein Otsasson Eesti Panga presidendina veebruaris 1990. Stockholmis kohtus ta Svenska Handelsbankeni ja Rootsi Keskpanga esindajatega. Rootsi visiidi ajal tutvus Rein Otsasson ka Svenska Handelsbankeni kauaaegse analüüsi osakonna juhataja Rudolf Jalakasega. 1991. aastal nimetati Rudolf Jalakas Eesti rahareformi komitee liikmeks. Eesti Panga poolt käibele lastud Eesti krooni õnnestumine on suurel määral ka tema teene. Rootsi visiidi ajal nõustas Rudolf Jalakas Eesti Panka juhtinud Rein Otsassoni seoses et väljundit sotsiaalpoliitilistele järelmitele. Mis sellest majandusest, kui ta läheb seda teed mööda, kuidas ta mõjutab, ütleme, sotsiaalpoliitilist olukorda, konkreetselt siis Eesti maal, Eesti NSV-s? 1989. aasta sügisel puhkesid Toompeal tulised vaidlused selle üle, kas Eesti peaks kasutusele võtma oma raha või piirduma esialgu näiteks ostutšekkide trükkimisega. Septembris ja oktoobris langetaski valitsus Edgar Savisaar ettepanekul otsuse võtta kasutusele ostutšekkid. Valitsuses ja ajakirjanduses polemiseeris temaga plaanikomitee esimees Rein Otsasson, kes pooldas kiirendatud korras oma rahale üleminekut. Ta rõhutas, et majandusliku iseseisvuse eelduseks on vabariikliku raha ja pangasüsteemi loomine. Ma mäletan seda teravat arutelu valitsusistungil, kui siis Otsasson ja Savisaar läksidki niimoodi vastamisi kokku, üks kaitses oma ja teine oma. Sisuliselt olin mina juba enne seda valitsusistungit arvamasel, et igasugused sellised ostutšekid ja toidutalongid ja need asjad ei paranda olukorda. Vaesust on muidugi tohutult meeldiv hakata jagama, aga tulemus ei ole. Saab ikka rikkust jagada, mitte vaesust. Ja seetõttu, nagu hilisem aeg ka näitas, kui ka Savisaar sai ju 90. aastal peaministriks,
siis kõik need talongid ja värgid, mis olid, need viisid selle asja ju ainult hullemaks ja võiladude hõivamised ja nii edasi. Pingelise arutelu tulemusena tühistas valitsus novembris 1989 varasemad otsused ostutšekkide kasutusele võtmisest. Asuti kiirendatud korras ette valmistama üleminekut oma rahale, nii nagu oli soovitanud Rein Otsassoni juhitud töörühm. Kreml reageeris Eestis toimule väga valuliselt ja isegi ähvardavalt. Algul ei mõistetud Eesti püüdusi kuigi hästi ka Euroopas, näiteks Maailmapangas. Mitmesugused ametkonnad ka Maailmapangast olid väga paljud olid arvamisel, et ega ei ole ikka õige teha oma raha ühes vabariigis. Mis pärast, et Euroopagi läheb varsti üle ühisele rahale, et miks te küll peate seda tahtma? Ja minu vastus oli siin väga lihtne, et Euroopas on selle eest enne ühis. Majandusdoktor turumajandusest huvitatud majandusteadlastega, keda rahvasuus kutsuti rõõnatsnikeks. Ma jõudsin ühele huvitavale järjeldusele, mis on täiesti loomulik. Tegelikult, et Eestis majanduse juhtimise parandamise alal ikka praktiliselt midagi teha ei ole. Et kõik otsused võetakse vastu Moskvas. Ja ma otsustasin, et niisugune maailma parandaja filosoofia, nagu mul oli oma elus, et ma pean minema tööle Moskvasse, kui ma tahan midagi teha ka Eestimaa heaks. Ja õnnestuski mul niimoodi korraldada, et ma sattusin sinna tööle Nõukogude Liidu majandusinstituuti. Ja seal oli terve väikene rühm ja nii progressiivselt mõtlevaid majandusteadlasi, kelle kõikide eesmärk oli see, et Nõukogude Liidu majandust niivõrd kui see võimalik on viia turumajanduse reeglite alusele. Üks nendest inimestest oli Boris Rakitski, kes siin Eestis ka rahvarindega meil kontaktis oli, ma mäletan. Ja oli terve rida niisuguse edumeelseid, kellele vastu seisis väga suur retrograadide jõuk. Põhiliselt muidugi kõik võimupositsioonid olid viimaste käes kaasaratud Nõukogude Liidu keskkomitee teadustosakond ja nii. Kuid see edumeelsete majanduses sult püüdis midagi teha, niivõrd kui see võimalik oli, rohkem me nagu ei saanud enne selle eesmärkiks seada. Praktilise ettekujutuse turumajandusest andsid aga Ungaris töötatud aastad. A Венгрии жили мы вот 4 года. Вот там у него были знакомства с самыми ведущими учеными, экономистами, со всеми. И он очень как-то трепетно относился к Венгрии, потому что он язык сам выучил венгерский, ведь он же не учил здесь неофициально, он сам выучил его. Так разговаривал на языке, что местные жители считали, что они говорят с венгром, только из какой-то провинции. Doktoritöö lõpetamiseni jõudis Rein Otsasson pärast 4 aastat Budapestis. 1984. aastal kaitsud väitekirja teemaks olid majandusliku efektiivsuse probleemid. Sama aasta jaanuaris nimetati Rein Otsasson Majanduse instituudi direktoriks. Aastaks 1984 oli Nõukogude Liit ja Ida-Euroopa jõudnud väga suurte muutuste eelõhtusse. Ja edukas võitlus. Rahareformi käivitasid juba teised mehed, eesotsas Eesti Panga järgmise presidendi Siim Kallasega. Rein Otsasson oli visionäär, kes püüdis vaadata tänase päeva oludest kaugemale. Kindlasti oli temas ka tubli annus idealisti. See väljendus püüduses säilitada 1992. aasta rahareformi käigus inimeste hoiused. See väljendus Reinu soovis luua pank, mis arvestaks ka tagasi hoidlikumate sissetulekutega inimeste huvisid ja võimalusi. Nii sündiski 1992. aastal krediidipank, mille klientuuri moodustavad peamised väikesed ja keskmise suurusega ettevõtted. Majandusteadlane, riigitegelane ja pankur Rein Otsasson hakkas Eesti ühiskonnas kujunema omamoodi sümboliks. No, minu panus oli seal esiteks minu teadmised, teiseks ma müüsin maha oma Volga
ja müüsid maha oma suvila materjalid ja nii me siis selle pangakapitali kokku saime. Aga tähtis oli vast see, et selle panga arendamisel, et me valisime nagu ettevaatlikult ja hästi inimesi, ei teinud uisapäisa operatsioone ja võib-olla ka see, et me, kuidas seda öelda, olime ette nägelikumad ühes küsimuses nimelt idatsooniga. Me ei põlanud seda ära, vaid me püüdsime leida tee. Me nägime ette, et Eestimaa ärimeester on kindlasti vaja rublatehingut teha ja me leidsime selleks kõige paremat teed, mida tollal ükski teine pank ei kasutanud veel, nimelt 92. aastal pärast rahareformi. Ja see andis meile väga suure tõukejõu. Meil olid esimestel aastatel, võiks öelda, meie dividendid, mis me maksime aktsionäridele, olid üle 100% näiteks. Seda muidugi mõni aktsionär kasutas selle raha ära, aga mõni pani selle lihtsalt panka juurde, et see pangakapitali kasvatada, sest me pidime seda kogu aeg suurendama. Aga ma ütlen, et see oli niisugune, pangakasvuks oli see väga hea periood tollel. No, minu jaoks, kes ma töötasin Rein Otsassoniga pikki aastaid koos, sümboliseerib ta eelkõige sellist sirgjoonelisust ja ausat Eesti meest. Et krediidipangal on läbi aegade olnud igasuguseid aegu nii paremaid kui ka keerulisemaid, aga Rein oli alati arvamusel, et nii-öelda õige hõlma ei hakka keegi ja selle arvamuse panime me alati maksma. Nii et Rein Otsassoni võiks pidada eelkõige üks ausa Eesti mehe sümboliks. Rein Otsassoni iseloomustades on korduvalt öeldud, et ta oli inimnäoga pankur. Kes seda tahtsid mõista, mis on tõde ja mis on vale. Ja ma tahtsin nagu uurida seda enese jaoks selgeks ja mis siis ühiskonnas määrab selle elu ära ja mis on õige. Ja kui ma sain aru, et filosoofi selleks ei sobi, see on liialt kuidagi öelda abstrakte teadus, siis ma valisin selle majandusteaduse selleks, et mõista ühiskonna elu. Niisugune teadmisi muud sundis seda valima. 1954. aastal lõpetas Rein Otsasson kiitusega Tallinna Politehnilise instituudi majandusteaduskonna. Me ei liialda, kui ütleme, et Rein Otsasson oli üks nendest, kellest 30 aastat hiljem sai Eesti riigi ühe rajaja Konstantin Pätsi elutöö jätkaja. Talle oli antud täita kandev roll Eesti iseseisvuse ja riigi majanduse vereringe rahasüsteemi taastajana. Teadlase karjääri alustas Rein Otsasson oktoobris 1958. Temast sai Nõukogude Liidu Teaduste Akadeemia Majanduse Instituudi aspirant. Tallinna Politehnilise Instituudi tudengina, doktoritööd kirjutava noore teadlasena, hiljem kõrgetel kohtadel oleva ametnikuna ei pühendunud Rein üksnes raamatutele ja teadusele. Kogu elu pidas ta lugu heast seltskonnast, mõnusast huumorist, süstamatkadest ja ebatavalistest olukordadest. Veestiihja, lõkkeplatsil joodud tee, suur seljakott ja rännuteede igavene kutse oli see, mida tulevane Eesti krooni isa sügavalt armastas. Каждая свободная минутка – это на природу. И в Эстонии тоже. Он меня возил тут, показывал очень красивые места, наслаждался. Самое любимое место наше – это Лохусалу. Это как вот, как будто мой дом там, вот такое чувство. Он очень любил природу. Море. Mul tema juures eriti meeldib on see, mida eeskujuks, et ta hoiab väga oma tervist, aga tööd teeb palju. Ta pöörab selle tähelepanu. Ja see on väga tähtis muide. Muidu ei saagi tööd teha, kui tervis korras ei ole. Siin, kus me praegu oleme, on meie lemmikpaikus, kus käidakse talvel suusatamas, eks ole siit ja harku ja tagasi. Ja me oleme Rein Otsassoni ka siin ka suusatanud ja tema perega. Olen siiski armastanud väga matkamist ja jalgsematku kui süstamatku.
ja need on parasjagu füüsiliselt niisugused pingelised ja karastavad. Sest tunduvad paremad. Ühe ja kahe kroonistega nii hästi ei läinud. Need tehti ühes USA trükikojas põhjusel, et vaid see firma oli nõus ühe ja kahe krooniseid rahatähti võlgu trükkima. Me saime niisugused rahad, mis olid võltsimiskindlad, Euroopa keskmisest tunduvalt paremad. Ja õnnestus kaubelda ka seda hinda niimoodi, et see ei olnud ülemäära kallis. Paraku oli juht niisugune lugu, et üks nendest rahatrükikodast, kellega me alguses olime sunnitud tegelema, sest see oli ainukene, kes võlgu meile oli nõus trükkima, Ameerika trükikoda, ta vedas meid alt. See on see trükikoda, kus trükiti ühe ja kahe kroonised. Ta vedas meid alt selle tõttu, et ta kvaliteet oli niivõrd nõrk, ta ei vastanud sellele meie lepingule mingisugusel määral. Ja me olime sunnitud tahes tahtmata sõlmima siis teise lepingu. Ja noh, see oli siis juba inglise firma, kes meil on nüüd trükkinud ülejäänud rahatähed. Krooni trükkimise kõrval kujunes ülioluliseks teemaks ka Eestis läbiviidava rahareformi põhimõtted. Selles küsimuses olid Eesti Pank ja Vabariigi Valitsus oluliselt erinevatel positsioonidel. Naša reforma должна быть особенная. Не такая, какая обычно проводится или проводилась последние десятилетия в разных странах. Наша реформа может и должна быть связана с приватизацией и с использованием доходов от приватизации. Это означает, что мы можем изъять из обращения огромные суммы денег, которые ныне есть лишние, но изъять их так, чтобы не ликвидировать денежных сбережений населения. Это главная особенность. Vabariigi Valitsus ja Eesti Pank kavandasid rahareformi läbiviimist oluliselt erinevaid teid kaudu. Rein Otsason soovis elanike hoiuseid säästa, Eesti valitsus ei pidanud seda aga võimalikuks. Ehkki Rein Otsason juhtis presidendina Eesti Panka kõigest 1,5 aastat, jättis ta selle lühikas ajaga väga sügava jälje. Selleks jäljeks on otsus taastada Eesti kroon ning rahvusvaluuta trükkimise nimel peetud keerukas ja edukas võitlus. Rahareformi käivitasid juba teised mehed, eesotsas Eesti Panga järgmise presidendi Siim Kallasega. Rein Otsason oli visionäär, kes püüdis vaadata tänase päeva oludest kaugemale. Kindlasti oli temas ka tubli annus idealisti. See väljendus püüduses säilitada 1992. aasta rahareformi käigus inimeste hoiused. See väljendus Reinu soovis luua pank, mis arvestaks ka tagasihoidlikumate tulemusteni. Erinevates koolides õppides paistis Rein silma väga heade hinnetega ja tubli maletajana. Keskkooli küpsustunnistuseni jõudis Rein Otsason eksternina 1949. aasta juunis. Tallinna teises keskkoolis sooritas ta kõik eksamid 5. Aasta hiljem, septembris 1950, algas pikakasvuliseks noormeheks sirgunud Reinul uus elu. Temast sai Tallinna Politehnilise instituudi majandusteaduskonna tudeng. Kui ma nüüd tagantjärgi meenutan, siis kui ma läksin ülikooli, siis oli aasta 1949. Ja see oli ka ju väga, väga keeruline periood, nagu mäletame kõik, eks ole teine maailma, seda oli lõppinud, oli oodati siin Eestis veel valget laeva ja oodati, et toimuvad mingid muudatused, mis annavad Eestile mitmesugused uusi võimalusi. Nii et väga oluline on kõik see, mis toimub ühiskonnas. Ja siis meie, need, kes me lapsed olime, me ei ju teadnud õiti, mis endast kujutab ka Nõukogude Liit, eks ole, aga me tead, see mingisugune propaganda oli selle ümber, eks ole, kõike seda tahtsid mõista, mis on tõde ja mis on vale. Ja ma tahtsin nagu uurida seda enese jaoks selgeks ja mis siis ühiskonnas määrab selle elu ära ja mis on õige. Ja kui ma sain aru, et filosoofi selleks ei sobi, see on liialt kuidagi öelda abstrakte teadus, siis ma valisin selle majandusteaduse selleks, et mõista ühiskonna elu. Niisugune teadmisi muud sundis seda valima. 1954. aastal lõpetas Rein Otsason kiitusega Tallinna Politehnilise instituudi majandusteaduskonna. Me ei liialda, kui ütleme, et Rein Otsason oli üks nendest, kellest
30 aastat hiljem sai Eesti riigi ühe rajaja Konstantin Pätsi elutöö jätkaja. Talle oli antud täita kandev roll Eesti iseseisvuse ja riigi majanduse vereringe rahasüsteemi taastajana. Teadlase karjääri alustas Reinotsasson oktoobris 1958. Temas sai Nõukogude Liidu Teaduste Akadeemia Majanduse Instituudi aspirant. Tallinna Politehnilise Instituudi tudengina, doktoritööd kirjutava noore teadlasena, hiljem kõrgetel kohtadel oleva ametnikuna ei pühendunud Rein üksnes raamatutele ja teadusele. Kogu elu pidas ta lugu heast seltskonnast, mõnusast huumorist, süstamatkadest ja ebatavalistest olukordadest. Veestiihja, lõkkeplatsil joodud tee, suur seljakott ja rännuteede igavene kutse oli see, mida tulevane Eesti krooni isa sügavalt arvab. Mõmi vedušimi učonimi ekonomistimi, savsimi. On õtšin kakta trepetna atnosilse k Венгрии. Потому что он и язык сам выучил венгерский, ведь он же не учил здесь неофициально, он сам выучил его. Так разговаривал на языке, что местные жители считали, что они говорят с венгром, только из какой-то провинции. Doktoritöö lõpetamiseni jõudis Rein Otsasson pärast 4 aastat Budapestis. 1984. aastal kaitsud väitekirja teemaks olid majandusliku efektiivsuse probleemid. Sama aasta jaanuaris nimetati Rein Otsasson Majanduse Instituudi direktoriks. Aastaks 1984 oli Nõukogude Liit ja Ida-Euroopa jõudnud väga suurte muutuste eelõhtusse. 11. märtsil 1985 sai maailm teada, et tuumariiki hakkab juhtima 54-aastane Mihail Gorbatšov. Kommunistliku impeeriumi, Baltikumi ja Ida-Euroopa rahvaid ootasid ees tõeliselt pöördelised ajad. 4 aastat hiljem, mais 1989, sai Rein Otsasson Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongressi saadikutõendi, millel on Mihail Gorbatšovi allkiri. 1980. aastate keskpaik ja teine pool kujunesid Rein Otsassoni teadlase ja riigitegelase karjääri kõrgperioodiks. Iseseisva panganduse loomisele ja oma raha taastamisele hakkasid Eesti teadlased mõtlema juba 1987. aastal. Septembris 1987 lõi Eestis ja peagi kogu Nõukogude Liidus laineid ettepanek viia Eesti üle isemajandamisele. Aastal 1987 töötas Rein Otsasson Majanduse Instituudi direktorina. Aastaid hiljem on ta 4 mehe ettepanekut kommenteerinud sõnadega. Ettepanek vabariigi isemajandamisest oli muidugi ülimalt julge ja kindlasti ka parajalt ohtlik väljakutse tollasele Nõukogude Liidu juhtkonnale. Ja võib-olla pani see ka Eesti NSV valitsejad keerukas olukorda. Siin oli jõudusid, kes tahtid selle ettepaneku täielikult maha materdada. Sellegi poolest soovis Bruno Sauli juhitud valitsus teada, mida arvab Eesti isemajandamise ideest Teaduste Akadeemia Majandusinstituut. Seisukoha kujundamine ja selle... Ma mäletan seda teravat arutelu valitsusistungil, kui siis Otsasson ja Savisaar läksidki niimoodi vastamisi kokku, üks kaitses oma ja teine oma. Sisuliselt olin mina juba enne seda valitsusistungit arvamasel, et igasugused sellised ostutšekid ja toidutalongid ja need asjad ei paranda olukorda. Vaesust on muidugi tohutult meeldiv hakata jagama, aga tulemus ei ole. Saab ikka rikkust jagada, mitte vaesust. Ja seetõttu, nagu hilisem aeg ka näitas, kui ka
Savisaar sai ju 90. aastal peaministriks, siis kõik need talongid ja värgid, mis olid, need viisid selle asja ju ainult hullemaks ja võiladude hõivamised ja nii edasi. Pingelise arutelu tulemusena tühistas valitsus novembris 1989 varasemad otsused ostutšekkide kasutusele võtmisest. Asuti kiirendatud korras ette valmistama üleminekut oma rahale, nii nagu oli soovitanud Rein Otsassoni juhitud töörühm. Kreml reageeris Eestis toimule väga valuliselt ja isegi ähvardavalt. Algul ei mõistetud Eesti püüdusi kuigi hästi ka Euroopas, näiteks Maailmapangas. Mitmesugused ametkonnad ka Maailmapangast olid väga paljud olid arvamusel, et ega ei ole ikka õige teha oma raha ühes vabariigis. Et mis pärast, et Euroopagi läheb varsti üle ühisele rahale, et miks te küll peate seda tahtma? Minu vastus oli siin väga lihtne, et Euroopas on selle eest enne ühisele rahale üleminekud on aasta sadu olnud omad rahad. Me peame ikka selle etappiga üle elama. Moskvast põrutati, et saate kas või Koidula pildiga rublad, aga mõtte Eesti kroonist unustage ära. Loomulikult aimati oma raha kehtestamises soovi Nõukogude Liidust lahku lüüa. Seejuures tekib paratamatult küsimus. Miks ei rakendanud Kreml sügisel 1989 Eesti peatamiseks karmimaid abinõusid? Arvatavasti sellepärast, et Nõukogude riigilaev uppus. Naftahindade langus maailmaturul oli suurendanud surmavalt haavatud majanduse nõrkust. Kremlil ja Riigipangal lihtsalt ei jätkunud jõudu Eesti oma rahale üleminekut takistada või seda olematuks muuta. Eesti püüdlustele aitas kaasa ka asjaolu, et mais 1989 oli Moskvas alustanud tööd Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongress ja selle poolt valitud üle saab kunagi see mees, kes talu juhtimise üle võtab. Kuid siis saabus 1939. aasta 23. august. Moskvas allkirjastati Hitleri juhitud Saksamaa ja Stalini juhitud Nõukogude Liidu vaheline vastastikuse abistamise leping ja selle juurde kuuluv salaprotokoll. Nõukogude Liit okupeeris Eesti vabariigi 1940. aasta suvel. Otsassonide perekonna ja Eesti rahva enamuse ellu murtsid sisse soovimatud ja valusad muutused. Eesti vabariigi poliitiline ja sõjaline juhtkond arreteeriti. Paljud neist lasti maha, paljud surid aastaid hiljem kommunistiku impeeriumi vangilaagrites. Augustis 1940 liideti Eesti vabariik rahva tahte vastaselt Nõukogude Liiduga. ...1941. aasta suvel jõudsid teise maailmasõja lahingud ka Eestisse. Põgenedes sõjamöllu eest elas Otsassonide perekond erinevates linnades, koolide internaatides, laste kolooniates ja isegi Tallinna ühes lastekodus. 1942. aasta talvel ja kevadel võimaldasid olud elada isatalus. Rein ja vend Jaan õppisid kolmandas klassis. И он очень был старательным, он всегда старался, учился хорошо, отличником был, прекрасный. Кто рассказывал, как они вместе там марками увлеклись, там все вместе марки собирали. Потом денег не было на книги особенно, но если кто-то из них приносил книгу, как они читали, один читает, второй с одного плеча смотрит, второй брат с другого плеча читают одну книгу. 1944. aasta augustis põgenes isa August koos kümnete tuhandete teiste eestlastega Rootsi. Ma saan aru, et venelased olid juba Hiiumaal, kui nad hakkasid tulema ja siis nad tulid Hiiumaalt paadiga Gotlandile Rootsi. Rein Otsassoni poolvend Jüri Otsasson sündis Stockholmis 1946. aastal. Ühist isa Augustit mäletab Jüri Otsasson eeskätt ettevõtliku ja osavõtliku inimesena.
Ta oli kindlasti ärimees või noh, tahtis igasuguseid projekte ja asju alata. No meil oli talu, aga ma ütlen, jälgul minu, kuidas mul on meil.